Lamsogo norok jotono tei kaisa kwtal video o khakhlai norok jotono kaham no tongna, hwnkhe norok nugwi tongna, oro narwkna kwnwi tongo Gita, hwnkhe tini hwnkhe kisa ang talni bora chana hinwi tongo ta, hwnkhe abono narwkna kwnwi tongo. Hwnkhe mo hwnkhe buphangni muikhumu, thaichuk buphangni wngna, hwnkhe ani logini awan khaina hinwi thok paina thang phuru dukano, hwnkhe aro manwi phaikha ta muikhumu hwnkhe paitwi phaikha, hwnkhe mono no diporo awan doro chasinai hinwi tongo, hwnkhe abono Gitano swnam sidi hinwi sakha narwkna kwnwi bai, hwnkhe narwkna khe to kwnwi paikha, hwnkhe tabuk Gita ayang muikhumu swnam sani ang khe kisa awan khaigena. Mo muikhumu hwnkha khe pura kaham kaham nadi pura norom norom. Agi hwnkhe bo muikhumu paikha hwnkhe tamo mane kwrak kwrak yong gwnang amtwrwi manwi phaio. Hwnkhe tini hwnkhe pura kaham kaham manwi phaikha pura fresh ekdom. Eko tabuk khe ang talni bora khlaina nai tongo. Bo sini simi chana hinmani hwnkhe jora maya, jora maya wngwi tongo. Hwnkhe ani logini hwnkhe to bwskango pairi phaikha do tal. Hwnkhe haiphano eko ang soime khlaijakya, hwnkhe tal fridge o dai tonmani. Hwnkhe abono ulo khe nosto wng thanai, hwnkhe aboni bagwi tini hwnkhe bo school thangya ta, ani logini school thangya. Tini exam kwrwi pho school o ta, hwnkhe thanani tongmani no hwnkhe thangliya, hwnkhe aboni bagwi bobo nogo tongo ba, hwnkhe tini khlai chasiwan hinwi khlaimani. Tamni hwnkhe bo nogo kwrwi phuru hwnkha hwnkhe Gita phano mami songkha khe ba ang phano mami songkha khe chwng jeba khoroksa papa no nahana nango. Hwnkhe tei kubuni phat phat mami songkha khe papa no tukurina charina rok khe extra kam tei kubuni khlainani time maya hwnkhe tei mama no bo porina rok nang bwla ang hwnkhe aboni bagwi cherai mangni mangni ba aswk somoi maya wngwi thango. Hwnkhe eko khlai tongmani je swkang rima hwnkhe kwchak kwchak wngwi tongkha, ta ulo rima hwnkhe aswk wngkha wngwi tongkha ta, kisa kuphur kuphur wngwi tongkha. Hwnkhe ani gas rok kisa lata pata nukno norok, abo hwnkhe papa ni bagwi phungo ang chana songmani, hwnkhe amo kwsarwi thangkha, hwnkhe tak diboni mami songbai se waisa phano sap khaisina hinwi tongo, hwnkhe abo bai kisa lata pata wngwi tongkha ta. Kaske police bikale sob tila khaiste. Ani gitar le bwskang majde hwnla rw. Poprep, poprep, poprep sari. Ang khe talni awan tak phan se khaiye. Tisa tongmano last, mo pai khengke no. Kolosla, tabuk khe ang. Ang tabukno kam pai yakon, tuku yakon phaikha, yang sing hadi. Watwi se wai tong sukha. Hwnkhe ani baba bai bini baba khe thwi tongo, mama hwnkhe ani thwi tongo yang. Ri thaising swi phrani mani, ri phrani rimani loge loge se watwi se wai ri se. Alo bo. Mama! Iko nini tok twi khina. Tok twi khina. Watwi bla. Bwkha si thangno. Nokla kwkhwrang chwng nukjak watwi phai. Twi kha da? Dai di sidi baba. Gana hade ani papa wayingo thuna muhujagwi tamo tong bolobwi tong. Hade bolobwi tong tong ta. Thaisi ang bamwi muthuna naimani tus thwi ang ta wayingo rikha hwnkhe eko hade selejagwi tong thuna muhujagwi. Sari kaham phungni simi norok bai ang malai si maya kho hwnkhe tabuk hwnkhe sarikni 5ta bachina nai tongkha, hwnkhe ani papa khe guitar berai tongo, hwnkhe mama bo berai tongo, hwnkhe borok tamo khailai tongkha kisa nai naigena hinwi tongo ang bo kisa ongkhorgena. Tamo kongrai mano hinwi tongo. Iko, mara kham iko. Jono kaisa bag kheklai tamlai tongo nai. Bo ani bag twina khumo. Hwnkhe, nang bini bag twina ne? Ani omo khe tong thang college bini abo. Mo bag no se college o twi thana pore khana de. Bag change khailo borok. Aswk hamjak hwno bini pini bag no. Mande khang pini bag swlangwi sai tongo thaiching o. Thajana sai tongo ga. Gita khaino eng da. Gita sa gita. Papa lamya thasiro na nene. Mo musuk ano lama si rohorliye. Yang kiro musuk no khai. Gana thana nai. Gana thana khen se iko lama si rohorliye beng silai nang saka de. Ih, kan papa hinkhe yango si kok khe. Oh my, yo, an sa sari o tamsa. Ih, kan papa berai phai tongo Gita bai. Sari wngwi thangkha camera clear wngliya. Ei, na lama rohorliya. He? He, madam ji. Bal lama rohorliya, ang thas thali. Ni komo bini bwsa. Ma eske lama sitra tongha, dan phaijak ang pura. Papa na naitukna bagwi se phaimani. Tei sabsa porna do? Bini exam da to? Exam ma nai tongkha. Tamo mana college ni exam rok thui thui di mano. Taklai taka bag phaina chance bo boro bam bagai boro bam. Pori di ta. O chini room log mane sailai koro mo. Khorang je khana mai. Pori khang khe nwng sigi number ya tongmani he. Ya school o college o pora riya. Abo bo sima sima na dakon adha ghonta pairang kha jokona. Bench o mukumui thui thui phai. Harpek. O madam ji ano lama dera hosiba har thana khe ani buprai ruan saka si. Na phega thani musuk kona sere busa. Iko lai ri ang tong suka ta. Ha, tora gore to guru ase to sinta nani. Tor bandobi to eta. Na? Koi, duspeni? Ami etai ture tulda koite aslo. Bisi asin dekhane. Gita hingka lamani ingko bwthai tamsing amo. Wakere hai ta chikon chikon, wakere chikon jak de hinani. Abo sana muchungjago. Bwskang simi samani hingke tabuk khakna hinwi tong made mahano saimanya. Iko ma bai to hingke phai tong. Aswk din pore ang phataro wngkha khna. Ang tamhinai sanjao hwnkhe mama no pori rw wngkha pailaiya. Hwnkhe ang phataro kisa phano se ongkhorjakya. Aswkni piwi thana mungjakha la osino. Ping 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 khe pibai papam. Tamsai phunukgo ni pina. Kunchi kwrwi ya khai. Bahai phunukgo. Khai phunukgo. Nwng khai phunukla bo tei khai phunukgo ang tei tap tap. Chiskula ta masa kobor. Waisa phuru chwngno swnai gari twi phai bisa hor tin jui swnai twi thaga. Thik to swnai amo, khang to swnai. Tala gitarani watwi phaikhe khangna pho. Gitarani khangna thangna tala. Borok laima se tabuk phungo hwnkhe chakam. Phungo hwnkhe time se kwrwi. Mirik continue. Koi, ekta matro. Oi, ekhane na ase onek ti oi. Ase to. Ekhane to kom. Oh, oi, upre ase to, upre. Tui niche baris, upre baris. Mojang sana pho. Batheno gan sa toni gan gan. Iya, iya, lu, so toni. Asa dini pina jala ma khaya tini khai dini baba. Ikono khede muni ya khanya yang jala khanya. Jala khanya ya pina. Bike nge leng phan thango. Bike nge mokol cheng prai tong. Nan nan brekhe bike naha. Lilak mama ni. Ei, komangkha. Tangkha. Bwtai rok thangkha ko, uru sima gari belasa, mahanya da. Diga, diga. Diga na bisi bala na bala. Bisi kham bisi, asta khai tonani. Dui jat ni le kemne bo, ek jat ne, boro le boro tine. Kita. Bo tamo khe si nono ang tini do. Oi, তোর বন্ধু আইতাছে, দেখছিস নি? Tam paikha. Komo salai amo pura. Kok phan saya phunani mani. Mo, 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 mo. Ga? Siniya? Sinliya no? Taka sinika. E, amon ta. Obo khai. Rekha. Mam kotor ni bwsajwk. Oh. Siniyang thang ta nang na. Bwsa. Ih, kotor masa asa man nukha man na. Obo. Eh. Bar tong thai nukha ta. Yang bwsa, bwrwi nana. Nangya, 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 nung sai di. Nung sai di. Chakom nang na bagwi sinan bwthar risi bole. Hambai sidi dadu hini. Oi, dadu ya bo, bato se. Oh, bato hambai hini sidi. Hambai hinde. Hambai hinde. Hambai bato hinde. Hambai dadu. Lasijak mo se. আমরা এটা খাবো। Chanani. গুরু মোবাইল খাবো। Mora mo kajana hinna. I, tlang thasi de, nung sajung mami song chana beja. Tlang thasi de. আগে আমি এটা Age nono borok sikla sin tongo. Ah, ang ta sikla da. এটা দে, ওই খাটে মুখ। Nung bwsa mangni bo mansi sikla nugo hwnkhe to. Tei tamo sajinani. Baksa sikla se nang so tolmaya. Ate jeko. Akhe je bwrwi hama kok sule. Sukka ta. Khua mua ta nang tong. Hari kha do. Aw, aw. Ar lagoni. Olo berai tong khaje. Tani kam samaya do. Nini sama sajan na. Nogo hengulo borok kwrwi. Joto jaga no. Bwkha kaham ta. Nwng hamjakma bagwi ta bo. Abo kan bwrwi chwla hamjakma kok ye. Aw. Mane bwkha hamsuk ta, ati nuk ta. Berai tongphani akono swisu. Ang horo berai maliya. Salo berai phai ta phungo. Nogo para bisi kus kwrwi na bole. Sabo ang da. Oh, nogo na na. Ang nokni se ongkhaya asol kok khai. Nogo mangsi cherai gwnang ongkhaya. Nok no sugiya ko. Ang mosi thangka bole nana, nana thwiphuru. Tabuk de. Abro thama ta. 10 bosor karon nai tongkha. O sa karon nai tongkha. Nin bwsai da. Boro wngkha se dara se ani bwai se. Oh. Wngkha thangka do. A, a. Bere tongkha nung se. Phaya na. Ha. Phayo. Mami thangka. Oi, ransini bole. Hey, ita ranmu, ita, ita. Tamo kamo. Nin pi 10 minute bai no nung bai kam se sung kha. Ya, khe kamo tan lilak mani mirik mani. Tui pat di sot butai. Oi, dara. Mama. Andokar moi. Oi. Mo hwnkha hwnkhe, duspe norok joto sini sini bai saimanya, ang hwnkhe agi khe se siniya, kaijakmani ulo se ang bono sinio ta. Oro phai se ma chao, ma song chao hwnkhe ba, aphuru khe, ma chaui saimankha ta, hwnkhe kisa khalak khalak wngo mo, hwnkhe ma agi o saimarok hwnkhe chasukha bo, hwnkhe taklai hwnkhe waisa de chakha na chaya saimanya, bini sorirok bisi hamya bwla hwnkhe aboni bagwi bo aswk tabuk, jetimiti chaya. Hwnkhe norok chai tongkhe comment khe sabai di sabo sabo chakha mono. Hwnkhe eko Gita hwnkhe abono mosdeng chana hinwi, swnamwi tongo ta. Hwnkhe abo se aswk bwchlwi gwnang joto, manliya baksa bwchlwi kwrwi, hwnkhe bwchlwi gwnang je kwlwi bai tei bwchlwi gwnang no sapulwi mosdeng khai chana hinwi tongo. Hwnkhe emni kwlwi kwlwi simi godok rok sai manphumo. Hwnkhe kotor kotor bo oro no phaijak, hwnkhe bobo swnamwi tongkha ta kok sate sate. Oh. O koyek taka tong ta. Bwslai bai akon bai sapul ma iko mokha pura kosi chama ta iko. Bwslai bai mo bai sapul chai sigla. Chai mano kunu ya. Tabuk hinkhe mama no kisa porina bagwi achukha. Tabuk sanjani 6ta baji tongkha hinkhe papa bo thukha bwla hinkhe papa thusani mama no pori sinai ta tabuk. Hinkhe camera sak mwnwi tongo bo. Hinkhe exam bo ganai tongkha, joto pora gam cover khaijak maya wngwi tongkha ang. Sanja sanja o simi se srapsa srapsa bono twi achuk hinkhe ba aswk bai. Paikhe cover khaisinai ba, mane mota moti cover wngsuya phano tei tong computer rok kisa tongkho ta kaisa. Hinkhe bono pori tongo. Horo hinkhe chwng toktwi bai alu chasinai hinwi toktwi bai alu songkha. Hinkhe amoni logi godok bo kisa khaikha, diborni muikhumang kisa narwgwi tonmani godok chana hinwi ta hinkhe abono lubia riwi alu kisa riwi khundrup riwi godok khairikha ta. Hinkhe motom wngwi tongkha thokgwna haima tongo. Hinkhe tini chini yango current voltage kwrwi do, hinkhe abono power kom wngwi tongkha. Hinkhe tabuk muirok mwnbaikha hinkhe Gita no swkang mai charini sanai, hinkhe bo chabaikha hinkhe bo papa no naharkha hinkhe chwng ani logini bai chasinai ta. Hinkhe mama hinkhe bini baba momo tumani, momo chana hinwi hinkhe dokanni momo turi phaimani abo chawi no thwi paikha. Hinkhe tini video no ang aswk kolok khlailiya, tini bagwi amswk no good night.